Buongiorno mes belles pépites, enfin le soleil, après la pluie délicate et presque timide d'hier, une pluie d'émotions comme si même le ciel avait été bouleversé par notre arrivée. Venise s'est réveillée ce matin sous un voile doré, et quelle beauté! Une lumière douce poudrée comme un filtre ancien posé sur la ville. Venise, la grande, la mystérieuse, avait remis son rouge à lèvres préféré et relevé ses cheveux de brume pour nous offrir son plus beau profil. Marcher dans Venise, c'est comme plonger dans une lettre d'amour qui ne serait jamais finie. Une lettre qu'on aurait oubliée dans un tiroir parfumé d'embrun, de vieux papiers et de promesses murmurées. Ici, chaque pont est un soupir, chaque ruelle une confidence. Même les murs vous regardent avec tendresse, écaillés mais fiers, chargés de poésie et d'histoire. Et les gondoles, ah, ces gondoles, elles glissent entre les palais comme des soupirs amoureux. Le gondolier, parfois chanteur d'opéra, parfois philosophe de l'eau, rame d'un geste lent presque cérémonial. Ici, on ne court pas. On flotte, on respire, on rêve. Même les bateaux de livraison ont l'air poétique, chargés de pasta et de mystère. En longeant les canaux, je suis arrivée sur la place Saint-Marc, cette grande scène ouverte sur le ciel. Et là, la basilique. Un écrin de lumière, une explosion de dorures et de mosaïques. Une reine byzantine qui vous observe sans rien dire, mais qui vous touche au plus profond. À ses côtés, le campanile, fier gardien de la ville, semble vouloir atteindre les nuages pour leur raconter ce qu'il voit chaque jour ici. Des amants, des artistes, des âmes en quête de beauté et des baisers volés. Juste en face, le palais des Doges, élégant, imposant, mystérieux. J'ai longé ces arches, imaginant les complots, les regards échappés sous les capes, les murmures entre les colonnes. On sent encore vibrer l'écho du pouvoir, mais aussi celui de l'art et de la justice et de son histoire. Et puis soudain, le pont du Rialto, que j'ai traversé de nuit, un pur moment de grâce. Le grand canal brillait comme un miroir d'étoiles, les lampadaires jetaient leur lumière comme des paillettes, et Venise me chuchotait « Regarde comme je suis belle et je ne fais aucun effort ». Mais Venise, c'est aussi ce que l'on découvre au détour des chemins, des ruelles si étroites qu'on marche en billets en riant. Et là, une boutique, un magasin théâtre. Un lieu hors du temps et magique. Et ce moment suspendu à la basilique Santa Maria Glorioso dei Ferrari. Moins célèbre mais infiniment touchante, on y entre avec respect, les vitraux colorent les silences, les colonnes respirent lentement. C'est une église, oui, mais c'est aussi une âme, une grande âme qui vous serre doucement contre elle. Et partout l'eau, toujours l'eau. Elle est partout, elle murmure, elle reflète, elle relie, elle fait danser les façades, fait chanter les pas, fait rêver les yeux. Ici, les trottoirs flottent de souvenirs. Alors aujourd'hui, je marche à Venise. Je flâne, je m'égare exprès. Je me laisse ensorceler par cette ville qui n'en fait jamais trop et qui pourtant vous offre tout. La beauté, le mystère, le rire, l'amour. Venise, c'est une femme libre, un peu capricieuse, un peu mélancolique, mais si belle, si vraie. Il y a des lieux qui vous enlacent sans bras et qui vous embrassent sans lèvres. Venise en fait partie.